toki ka oni. Te hufanga he tala whakatapu o whaafaki atu me pōkalama. Kai ata peke whahaki I vahevahe ki he whakaafe ko whai mai ke te au. Lahi au pita ngāhi mea o tau whanonga he ongo I mamani. Ange ho mōfu uporo, ho mōfu Fonua hau. Ia teki mau tōru koe ni I Nusila, te pehe FOKI ki o tau Fonua I Tonga. Ai ngāhi mea o ku hoko I he Fonua. Okay. Yeah. Then we're coming up with this. Sorry. Maro a pita wika. Te ufanga tala whakatapu whaafaki he pōkalamani. Kai ata peke whahaki I vahevahe no moki motor. Lahi au pito. Ngahi mea o koko I mamani. Ai ea, ai tahi, ai lulu e Fonua. O tau wa usia ai Tonga. Ai puna ai mo ngaahi. Te hoko I tsunami. Pea e ngahi whaingata ai. Ko I urak mo me niti ne o whanongo ai he mea nai hoko. I he fiafi tokonaki. Ko mea nai hao ka te au ko ku ofa ki Tonga. Mo ngahi whaamiri mo kakai na na wa usia e whaingata. Te whai ofa ki he whaamiri o ki nao tōna I si more e nao mo'u. Kana e toi matui hake. Ai mea na kuongoi. Koe mea me he lau maari e maa oni. Ne ongo ai whaingata a. Ne ongo I fakatamaki o more ai ai mo'u. Ka koe fui whakau ena ki aloviri mai ki o LOTU mo me nikoia. E o tua woke mau e mau tokanga. Papalangi. God, you now have our attention. Kai ke uhinga o tua e ke toki mau. E tau toka ngā mo whanongo ane mo hanga hake ki ai, mo tangi hake ki ai, I hangai whaingata. Ka koe natula whakai tangata, oku mei pehepe. Ka koe me ene tangutu koe mo ia, ke wakai. Koe hae mea te tau tari hake aki, ai whaingata ako eni. Fakanatula, o hao more ai si mo'ui. Koe Kaveinga o e pōni, koe Tonga, tau FOKI KAKATO ki SIHOVA, KETAU LOTU o LOUIFI. O kua o mai a vesi koe ni o iloa ia I he kaulotu hufia, o kua o ngoi koe vesi eni o Kaveinga. Ua kalonkari vahe fitu e stahafa iloa lahi eni o pehe. Kapau. E fakavaivai I ki nao tolu e hoku kakai.
Aia hui ake ho kuingoa. Pea nau lotu. O komi ki hoku fotunga. Pea nau ta foki mai ho nau ngāhi alunga kovi. Pea teu toki o ngoi ilang. Pea teu whakamore mori e nā wangahala. Mo whai toko o nā Fonua. Ko ngoi I he Kaveinga koe ni, koe vesi e ni o kune hanga whakakofu. O kune whakakofu, o kune hanga whakapulupulu. Ai Kaveinga o hauani. I he sā me whaono, vesi hono fitu, oku pehe. Ko SIHOVA sā paoti, oku ia te KETAUA. Koe o tua o se kope, ko hota mo unga, sila. Ko whia maa peke o aia tono whakapapalangi, taha pe o e ngāhi whakatonu lea, I lea whakapalangi. O pehe. Here he comes, the commander, the mighty Lord of angel armies, is on our side. The God of Jacob fights for us. Takutala mai he sila, pe koe pause in his presence. Pe koe tau tuu sifo, si hifo o whakakaukau ki ai. Ko whia o atu pe, hai foi vesi I loa au pito. Me ngai sā me te vita, ua fu mātolu, vesi ua kiki he ono. Pe aku pehe, kok tau hi a SIHOVA, he kai te umasi. O kune whakatokoto au he ngāhi toafa lau muko muka. O kune taki au ke ngāhi vai fakanonga. Koku lau maari e o kune FOKI. O kune taki au he ngāhi halau mā oni. Hono uhi ngai, o hono hua whāte. Io, neo e te alupe I he terea o ku malu aki ai a mate. E I kai te umana vahe ki hako. He kokoe o ku mawheohi. Ko si o toko mo akau o kune whakawhie maari e ia. O kuke teu mai I hoku ao ha te pi. Ka ko hoku ngahi whiri o ku sio mei he. Ko ke pani lolo hoku ulu. O ku whonu mahua a e kuku. Tā e tau piri mai a lerei moi ala o wha I hoku ngāhi aho kotoa. Pea ko e ku nofo I he whare o SIHOVA. E whaipe o lau kuonga. Kau lau at pe moa mo whakapalangi. Ak pehe. The Lord is my shepherd. I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths. For his name's sake, even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Whawheta,
O ngoi pe ke to o atu pepa mo ngaahi kupui fola whakatonga I whakapālangi. Ko hi he o kou fie whai ki vahevahe no. I he sā me ua tōruna o toki lawa atu. I he vesi hono whā o kupehe. Even though I walk through, o fie whakamamaka, I walk through the darkest valley, I will fear no evil. Ko e lea whakalea ko ia, o ku ikai ko te walk through pa te tangutu o langa hato whare I the darkest valley. You go through a ngahi whainga taa o ku te rea o ku malu aku aki ai mate. Ko fie at ke whakamamaka ia ko hi he toko lahi tau tō, o ne hoko pe ha whahinga whainga taa. Te koha pe kia, me a whare mahaki, pe koha me a whakapaanga o te whainga taa ia ai, pe koto vāma. Koe hape pare maa, hange koe o te ongoi, pe toe osi na yen pe ika. Ka kou fie whakaloto lahi atu, I pōni. You walk through. Oku te alu. I kaike te toi langa whaere ki tai e tala te rea o mate. Oku te hoko atu. Pako I ai, I he pehe koe your rod. Pako whakaputonga, ko ho o akau. Oku ne whakawhia maare ia. I he tanga hiwa valungo fulu nai. Ne umisi ai o ko tuu I whongoloa. Pea oku amanaki ke hifo koe fuuku mala. Oku ulo hono mata. Ko ilo awia. Koe whiri e nia oku whainga ke whai mai ai o hofi o oko. Koe kusia hake pe kai ke wiri fia. Ko wongo I au oku iai mea o puke e hoku ni mata o mata. Ka koe ku fuu hao whakatafa aki pe o tau he fuku māko e ni. Pea mo vete ai pe ia whakatuptupula. Kai ke fu mahino ka te au koe hahano. Toki ngāhi tau ki mui. Nai toki o mai ai he lau marie o tua mo'ui. Your rod and your staff, they comfort me. Taim ne fu whainga tā I ai he e mo'ui. Koe ku vahevahe pe kulahi a ngāhi polofola. O ku te toki sio ki mui. Tā oku mo oni polofola. Kai ke toi ai. Haunga anga ho tau Fonua. Ka koe polofola. Oku mo oni. Oku malo. Ma'u ho to iwi mei ai. Mai ai maama ke mea puputu ai. Ko ku kore pe eiki. Mai moa haku pui polofola. Pe te ke rea mai hata. Ke wongoi he kai ke utoi vei ua. Ko soroga anga e mea ko whainga tā ia. Whaka e loto. Pe whaka he whakakaka. Ko ia ko o atu. Kia ki tau tolu no ko toa he hoa ko ni. Ai whanga ki kupu I wholofola pe ko wongoi. Ke whai ki ai whakamama wha I he Kaveinga mahu inga o pōni. Mo ngāhi aha ko I ta hoko mai. Tau whakawhetai he o tua o kui ai. Ai toko taha ne whai hono. Whakanaa ki tau tō. O kune hanga o mai ai tokoni ke te tau tō. Ko lawa ai tokoni.
Ka kuia ia mea ofa ala mare mami. O kui ko gifts of the word of knowledge. Pe ko mea ofa ana lau mare mami. Ko ngahi rea I he ilo. Ngahi rea I he ilo lolota. Ko word of knowledge. Pea koe o atu koe ni koe hingo ana o mai ki au ane nai. Koe hingoa koe Katarina. Koe Katarina. Koe ke ilo au pena kuia hano whakanono. Ka kuiai koe hingoa koe Katarina. O kuiai e mea pe koe whaingataa I ho ta whaakto o matao. Koe word of knowledge koe mea ofa e lau mari. Koe hahano uhinga. Ke tokoni ke langa hake. Ai sino haa mai. O sisu kai si koe siasi. Te aku ne omi pe koe kwa uhinga ia ko hiko tuunga maalunga Fonua ika. O hai o kufie kaya tene whawhaka. O hai o kufie inua kene maoni o hi. Ngahi tau ko hiri. Na kore ke o tua. Mai katoa. A ngahi mea a ofa a lau mai. Pai kwa aike ke fie haa. Pepehe o maoni oni angeia ia ha. Ika. Ko hono uhinga o ngahi mea ofa lau mare mani. Gifts of the Holy Spirit. Ke langa hake mo ui. A ene kakai mo ene whana. Ko ia kapau ko koe Katarina. Ke ilo hati hingoa pehe. Kai ke wila koe hako pehe pe koe whaingata ia humta whaakto matao. Ko ena ko vika ena mo ni ihi koe na unau ngawe. Tok taha ki ai ke whaiha o lotu. He kua toka ngai koe SIHOVA. Kua toka ngai ane. Toka ngai koe SIHOVA. Tau lotu. Tua mawhi mawhra mawhra kita. Mawhra foka te koe alang nani. Ai nge ia, ai pe ia opu ai a Fiona. Tua, ke langi pe te hiri o. Ono whakamalo ia ai a Fiona. Mautuku ata vika, kai uma ai kau whiwhine mo kau tamayo e. O kunau ono mai, ke hangataha ke a Fiona. O tua, whai pe hofina ano. Uraki I he eku mo'ui mo hoku whamiri. Mo ha whei tu upe, o kuke whakaata ke u alu ki ai, pe koe asi, I he ngalu ea, mo e ata. Mau whakafoka te koe lang hino koto, mau ofa lahi at ka te koe tamai. Mau ofa at ka te koe. Fotu uho fina ngalo, Iho mau ngāti kata koe tahe koe. Ako haka whaktea mpa malo, huaka pe taha ho alo ko sisu ka eska ko mau whakama'ui. Amen. Whakatapo o whaao whaki. Ai tala whakatapo e Fonua. Ai Fonua malu. O tau hao mei ai. Kai atape ke whakakato ai polokalama e aho mahu inga ko e ni. Mahu inga ke te tau tolu ai kakai whewhine. Toi mahu inga I kai ngata I a tau tolu kakai whewhine. Ka koe kakai whewhine o lolotonga. He e ku tau I loi o ku mui mai. I ho tau tua ai whanau. Pea ko I ai koe polokalama whakailonga o e aho I kakai whewhine o mamani. Pea mohono Kaveinga. Ke potu tatau ai tokanga I kina.
O e to tonu ai tangata mo i whewhine, he ahoni. Pea ke tolonga ki he apongpongi. Ai e tau wakai ki tau toluia ki he kuonga e ua, ko lolotongani mo i kahau. Ko e haha toi mea mahu ingai. Ko e mea kou fie whai ai haki i hātama o kai koe tokoni, ka koe ku whai pēa e tuku, pe koe hō mānawa. Koe hō mānawa, o ngāhi lea, o tāpua ki he uho, mo e rito, o kautaha ai kakai whewhine, pe koe kōsi rio i kakai whewhine, Tonga i Aotearoa. Koe tāpuaki. Koe whakarea koe tāpuaki. Koe hā ai whakamatala, koe hā uhinga tāpuaki. Koe tāpuaki o kune whakarea mai, ai ngāhi whakaukau mo i ofa mai, ai otua ki hataha. Pe ko ha whahinga tūkunga pe o i mo'ui. Koe tāpuaki ia. O ku tau whaai pēa tāpuaki i he ngāhi tūkunga koe whai aho, koe whakaosi o hamalanga o tau ngāhi siasi. Ka kia au ia i he tāpuaki, o ku tau tala noa tau tolpatok ai pē tāpuaki ia o whakangata pē ia ki whare lotu. Whē, ke tau whe tāpuaki aki, koe ai koe tāpuaki aki, ke o anghe paanga, ke o mai hangahi mea tokoni, ke koe koloa whātonga, pe he koe tāpuakia. Na e ngauhi a mamani, me he fola pe. Koe lea pe ai otua. Lolotonga ai whakapo'uri, fola mai otua, ke māma mai. Koe tāpuakia, koe kamata angai, kia te au ai tāpuakia. Ka koe ai kou whia mau pē, te uhanga o atu whakapapālangi pē. Koe ke fumahu inga maaria ka te au na kui ai ha ni ihi whanki i pilinisesi i oku e lava pē o fakakato ka kina o tolu ai mahu inga. O mea koe tāpuaki, whe tāpuaki aki. Koe ke ngata pē i he kau whaiwhekau. Tau whe tāpuaki aki ai lea, mahu inga e lea. He karamai he wholofola. Oku i he erelo ai mo'ui, pea moe mate. Mahu inga. A koe kou pehe ke o mai ia he whiawhit. Te uraki ai pea ai whakapapālangi, te au toki o atu rewa ai whakatonga. Te oku pehe. Koe rea ai ni o tāpuaki, oku whai aki ai tokoni. To the Tongan Women Council of Aotearoa, I bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I release the kingdom of God to this, the Tongan Council of Aotearoa. Come, Holy Spirit, you are welcome here. I release love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, self-control, and unity. In the name of Jesus, I release ideas from the kingdom of God that would help the Tongan Women Council of Aotearoa and its members to succeed and make the world a better place. I release a spark of the new vision that God has for the Tongan Women Council of Aotearoa. In the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Whakatonga.
ki he kōsirio ai kakai whiwhine tonga o Aotearoa. O kou tāpua ki ki mōtolu I he huafa e tamai mo e alo mo e lau maari e maoni oni. O kou whakaata ai pule anga o e otua ki he kōsirio ai kakai whiwhine tonga o Aotearoa. Ha ere mai lau maari e maoni oni. O ngauhi honau loto ke hanga maari e. O kou whakaata lau maari o e ofa, fia, merino, kātaki, hanga lele, ngāhi lele, hanga moko, hanga whalala, hanga whakamau, mo e uo taha. I he huafa si sukaisi, o kou whakaata, ha ngāhi whakakau, mei he pure anga e otua, ke tokoni ki he kōsirio ai kakai whiwhine, tonga o Aotearoa. Ke fua, mo ola lele. Pea kua whakaata ai kalofiama, o e visone fo o mehe o tua, ke whakaake, ai kōsirio ai kakai whiwhine tonga o Aotearoa. Io, ke alu mehe mālohi, ki he mālohi, I he huafa o sisu karaisi. Amen. Kau whakaosi aki. Ai tuku tāpu aki. O tua mawhi mawhua mālo ke a Fiona. O ku mau ilo I ku hene lau maare maoni oni a Fiona. Whepe whei tu. Pa koe hape tu kunga. O ku mau lolotonga tangutu ai. Eiki. Alasi. Alasi a ngāhi loto. O ku mau whihanga hangai he hauani. Alasi a ngāhi loto e o tua. Oi kakai e hoko mai. Tau te whitu ke kakai whiwhine tonga I Aotearoa. Te nau hoko mai ai ngāwere rei ko ke hanga whotu. O tua koe tau mua e ko tuku mai e ke ahoko e ni. Ka koe whina ngālo koe ke whai e tāpua ki. Ke kōsirio mo ki me kau me mi pā. Ta e whai pe ai talango fua ki ai. Ko lava le rei pe. Ko lava le rei pe. Ai polo kalama ia ko tuuni mai. Ke mau mui ai. Ka koe polo kalama lau maare maoni oni. O ku ke fie mako. Ke whai ai rea ko eni. Whanongo e kau whiwhine. Pea ko koe pe lau maari e. Te ke tō ke loloto. Whakatupu maha ngahi visone fo ou. Whakaake. Ai ngahi tau mua. Na e tō mai me he kohiri eiki. FOKI e langi ke a Fiona. Tāpua ki a kau whiwhine koe nuk mau whihanga hangai he howani. Whe au hanau ngahi fie mako. Whakaea ai a Fiona ke nau ma mata. Oku ifo pea vovo ai wheohi mo e a Fiona. Tari lotu ai a Fiona. Ka mau unu atu. Mata me e tau wheiva. Whai e he a Fiona. Hota hi koe tari lotu. Eiki uku pehe. Tuku mai ho iwi. Lau maari e maani o ni ke ngahi loto hono kotoa. Tō ke loloto. Mau whakafoki pe. Langi. Ai ngeia oku ai a Fiona pe. Moi whakamālo hono kotoa. Ki he huafa pe taha ho alo ko sisu kalaiska ko mau fakamo'ui. Amen.